Oh. Happy birthday! 20 ko na lang. Happy birthday! Sali, guys! Si ate na. Happy birthday, tita! Yan. Iikot yan eh. Happy Ay, sus birthday. talaga. High blood tayo. Oo. Happy birthday po. Many mag-ikot ka na. birthdays to come. Have a nice day. Oh, 4. Rex. Birthday. Yay. Oh, Sia. Mamaya ka, si Tito Rex muna. Sia. Iikot muna anak ko, mamaya. Happy birthday, Benchmatch! I love you, tita. Bayad ka ng 100. Yan, naglalaro sila. Bakit ako nagbayad? Daisy, bunsoy, 100. Andyan siya. Sa bangko. Ano si Tia? Mabili yan. Birthday, Ate Lay. Thank you po dun sa pinadala niyo pong gamit ni Shandy. Yan. Ay, sis. Happy birthday, Tita Lely. Ay, sis, kagigising lang. Wow. Ay, nagising tuloy. Happy birthday, tita. Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. Ah. Bye-bye, tita. Bye-bye. Hindi naman nag-vlog ito eh. Okay, ikaw na. Ay, so many things. Ikaw na. Ikaw na, Shanley. Ay, ikaw na, dito ka. True. True or false? Ganyan mo na. Ay, naku, ang lakas. I hear it. 3. Hoy, hindi pa ako nag-ganon-ganon. Ay, hindi pa ba? Teka, Ay, ituloy nyo double lang. test yata sa'yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 500 na naman. Tignan mo, di ba dito? 1. Happy birthday! Saan yung 20? Thank you sa lahat. Nandito na ako sa maganda kong asawa at saka maganda kong anak. Happy birthday, regards to all. Hello, happy birthday! Mwah! Chup chup! Mwah! I love you so much! I love you! Yes. 4. Happy birthday, Ate Lay. We love you. Regards sa mga bata. Miss na namin kayong lahat. Sana makauwi kayo uli. We love you. Happy birthday. Mwah! Sabi Oh. sa akin! 7! Ah, 250. 1 to 50.